Na, peb tuaj ua nas ntawm lub tsev so ntawm no yom. Tam sim no tab tom noj qaub no na, noj tau ntxim qab kawg nkaus li. Los nrog peb noj na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Noj tau ntxim qab kawg nkaus li na. Puas qab thiab ob tug nas ej? Saib tsis tshua qab tab sis mas noj ntxim qab kawg nkaus no na. Tus puag pem ne cas tsis los noj? Tus pem nws mob mob phem no na, nws tsis kam noj tsam ib chim twv thiab no na. Los na, los nrog peb noj na, qab tshaj plaws li. Ntxim ntsim kawg nkaus li na. Ntsim kawg nkaus li puas yog? Koj hnav kuv tsho daj daj ko koj zoo li nyuam yaus. Tuaj rov qab tseg txus ntev. Tus pem no es mob phem tsis los nrog lawv noj na. Luag li luag xwb, pheej xav tias yuav ua cas thiaj zoo thiaj noj tau qaub xwb no na. Leej twg paub tshuaj ces qhia thiab no na. Ho ob niag no mas txawm mob los ua tiag ua noj kom nej txhob paub li na. Dag xwb.